Banting, bola, banting. Pas. Woi. Dah, sayang. Ih, katong baku dapa tadi lai itu. Iyo. Seng nganga bagaimana lai, nona? Teman sekolah. Kosong. Kosong sapa? Kosong. Mama Sati. Weh, belakang. Gol balasan dari Haleluya yang diciptakan oleh nomor punggung 44. Skor berubah menjadi 1-1. Kasi ka kanan sini. Sabar, sabar. Baik. Kanan, kanan. Su bilang jaga dia. Gol tu. Sekali. Sekali. Patrik. Patrik, eh. Kaka ada suara. 2 hari yang lalu. 2 hari yang lalu. Change. Kenapa sudah masih? Bentuknya balong bajalang kembali ke atas, kenapa itu sa, kenapa sih? Seng mantap apa? Nanti sih seng bajalang, dia sih main pemain ke Lampung. Bola, bola. Awas! Jalan! Ih, mama yo. Dapat minta. Kali. Mendo. Dia ada pin. Oscar ada pin. Dia masuk bola, dia masuk. Bos Epo. Iya. Belakang, di belakang sih, bos. Yang di belakang, bos. Bos Epo. Yang di belakang tuh, belakang. Itu bikin tumpuan apa ya, tumpuan? Berakhirlah babak kedua dengan skor imbang.